Ida-ne'e mak mistériu Maromak nian, no liafuan hirak ne'e hakerek nanis ona iha Bíblia Maromak ne'e nian, ne'ebé hateten sai husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, wainhira partisipa iha Amu Ricardo nia mate. Amu Bispu Dom Basílio do Nascimento hateten katak, hanesan ema kriatura ne'ebé moris iha mundu, la sees husi mate, maibé wainhira ema ne'e mate, nia sei la mate, maibé sei moris ba beibeik. I segundu, se mate halo ita triste, loos duni tanba ita hotu hatene katak mistériu ida mate ne'e fahe ita, belun, família, kolega. Maibé mós iha tempu Páskua nian ne'e ita haree sasán ne'e ho matan Páskua nian. Kristu nia moris hi'as ne'e hatudu katak ita ema ne'e moris atu mate, maibé ita mate tiha atu moris ba beibeik. Ne'ebé ha'u hanoin katak mensajen fiar nian ne'e, mensajen Páskua nian ne'e mak ida-ne'e. Se odamatan mate nian ne'e, odamatan ida obrigatóriu, ita hotu liu, ne'e atu korrupsaun oioin mós hola la bá. Ne'e duni oras to'o ona ita la'o daudaun. Maibé buat ne'ebé ke mistériu Kristu nia moris hi'as ne'e fó mai ita ne'e, mak ne'e, dehan katak ita ema mate tiha, la mate tan. Dom Basílio do Nascimento mós hatutan tan katak Amu Ricardo hanesan ema ne'ebé mak koñesidu, no ho Amu Ricardo nia mate hanesan foin primeira vez bispu ida mate iha Timor-Leste, tanba ne'e husu ba sarani tomak atu kontinua reza ba Amu Ricardo. Ekipa reportajen STL News.